Croeso i Perfformiad Nadolig disgyblion blwyddyn 5 Ysgol Gymraeg Dewi Sant. So ni wedi hoffi'ch gwahodd chi yma fel rhieni'n gynulleidfa, ond yn anffodus mae'r hyn bandemig wedi trechu arno ni unwaith eto. Felly, da ni wedi mynd ati i greu perfformiad i chi wylio o'ch cartrefi yn rhithiol. Mae'r ymarferion ar hyd yr ysgol wedi creu rhyw naws nadoligedd hyfryd yn yr ysgol, a da ni yn gobeithio'n fawr bod y plant wedi elwa o'r profiadau. Hoffwn ni ar ran y staff ddiolch i chi gyd unwaith eto am bob cefnogaeth yn ystod y flwyddyn ac edrychwn ymlaen i'ch gweld chi yn y flwyddyn newydd. Gai ddymuno nadolig llawen iawn i chi gyd. Diolch. I'd like to present the Year 5 pupils as Christmas performance. Obviously, we would prefer to invite you into school to share the performance with us, but unfortunately this pandemic has taken over once again, and we have thought of a different way of sharing, which is virtually. Hopefully the children have had lovely experiences practicing, and it has created a lovely Christmassy feel around the school. I would like, on behalf of the staff, to thank you all once again for all of your kind support during the year, and to wish you all a very happy Christmas. Croeso i Wasanaeth Nadolig Blwyddyn 5 Ysgol Gymraeg Dewi Sant. Wrth edrych yn ôl ar y flwyddyn sydd wedi mynd heibio, gallwn fod yn ddiolchgar bod Duw wedi gadw'n gynnal. Mae'r ysgol wedi bod am brysur ystod chwilyn ar ôl y gwyliau rhan. Mae'n bwysig i ni bwyllo yna a chofio, yng nghanol yr holl brysurdeb, amser i ddathlu dyfodiad y baban Iesu yn Nadolig. Gweddïwn, o dad, diolch i ti a ddod â ni at ein gilydd heddiw. Diolch am y cyfle hwn i gofio am hanes geini'r arglwydd Iesu. Ein bod wedi clywed y stori hon nifer y weithiau o'r blaen, hwnna i'w clywed o newydd a chael ein syni gan faint o gairiau sydd gennym ti ag aton. Amen. Beth yw ystyr Nadolig i ti? Gwyliau? Gwaith galed? Ia? Bwyd. Na. Anegion. Dim arian yn y banc. Wel, mae'n golygu nifer o wahanol bethau i bobl gwahanol. Mae'r siwrne fwy wedi clywed yn Cadbury's a Nestle a'r ffactori siocled enwog yn Nofer Dal, Charlie Chocolate Factory. Do! Hoffwn ni gyfarfod ympa. A fi! Nes i fel di ar ffordd i'r ysgol heddi. Beth? Wir, mae'n yn cerdded i ar ysgol. Dwi'n meddwl bod ympa wedi... Sorry, miss. Sorry, bydd yn arwyn ysgol. Pam wyt ti wedi gwisgo fel ympa? Dwi'n dod mis i bod yn ymarfer ein sioe Nadolig ac yn cael ei wisgo ein gymeriad. Rhywun o'r stori'r geini. Dyn nhw'n ffilm? Reit, flwyddyn ni. A glywsoch i hanes o gwneithio lotion. Willy Wonka! Nid Willy Wonka. Gwneithio lotion Indiana, yn yr un o dolaethau. Roedd y fi'n digon ffordd fel arfer, yn adnabyddus yn ei bentref, a phawb yn mwynhau ymweld â'i siop lotion. Ond wrth i ddinasau at ein Nadolig, oedd yr hen ŵr yn dechrau cael fan bod. Byddai pobl yn mynd dros ben llestri, prynu bwyta, cwyno am y tywydd ac am y gwyliau pasau. Byddai plant bach yn llawni o hydau gyda lotion ac yn sgrych am ysna camp i ffôn. Goedau holl bobl am hanes y Nadolig, ond yn rhan o'i byswydau bod yn bech o fonfain oriau. Penderfynaf wneud rhywbeth am ydych. Penderfynwch breu lotion newydd. Un o fwyta adeg y Nadolig, un o fwyta a'i atgoffa ei gwsmeriad o hanes Iesu yn dod i'r byd. Awn yn ôl i Indiana yn y mawr. Daw gyda ni Israel ymhell cyn geni Iesu. Roedd fe fewn yn aros yn eifgar am y Meseia. Roedd proffwydi wedi sôn amdano gan rifoedd ynghynt. Gofynnwyd sawl tro gan y bobl, pwy byddai'r plentyn yma, a sut gall plentyn bach bod yr dywysog yn dad yn dyw ac yn arw. Mae'n swnio fel baban arbennig iawn. 700 mlynedd yn diweddarach yn ffynwyd i'r angel Gabriel gan Dewid a neges arbennig i ferch Rein yw Mair ond i byw yn Nazareth. Mair. Mae Duw wedi dangos fawr at y ti, mae'r arglwydd gyda chi. Ond gwnaeth yr angel i Mair ddim ond ddrosyd iawn, roedd hi ddim yn gwybod o gwbl beth roedd yn ei feddwl, felly dyma'r angel yn dweud wrthi. Peidiwch bod yn ofn. Mae Duw wedi dewis yn wyndithio dyn fawr.
Rwyt ti'n mynd i fod yn feichog a bydd yn cael mab. Iesu roedd yn enw rwyt i roi iddo. Bydd yn ddyn pwysig iawn a bydd yn gael ei alw fab o Duw Gorchaf. Ond beth am Josa? Roedd ef wedi difyddio am ail a doedd e ddim yn disgwyl clywed bod hi'n disgwyl babi. Bydd e'n meddwl yn dywel bach yn gant o briodas ac roedd ei feddwl yn dain bryslyd. Ond cafodd freuddwyd, welodd angel Duw. Joseph, fab Dafydd, paid y phoeni am mynd â mair adre i fod yn wraig i ti, a mae'r ysbryd glân sydd wedi gwneud i ddi feichog. Fab bydd hi'n ei gael. Iesu yw'r enw rwyt i wedi roi iddo. Bydd yn ddyn pwysig iawn a bydd yn achub ein cwbl o'r perchodau. Pan roedd Mair fi'n cael y babi, roedd yn rhaid i ddim deithio i Bethlehem i cael ei cobrysgu. Roedd y dref yn brysur ofnadwy, ac felly yr unig le oedd ar gael iddynt aros oedd stafell rhwng tu ôl i latte a oedd yn llawn. Ganwyd Iesu ac ysododd Mair ef mewn preswyl wedi napio mewn cadachau. Mae na walwyd yn wylo yn y gwaed, yn un gwan y dwylo, Mair ei hun amdano, un bell llwng yn buwch a llw. Angen i bawb wybod am y baban Iesu. Eisteddwch wrth ei ddesg mwyn dechrau dylunio. Pa siap byddai losin bod, seren, cresed neu calon, A ddibl a dalchan. yn ardal Bethlehem, roedd bugeiliad allan roi'r nos yn yr awyr agored yn gofalu am ei defaid. Yn sydyn, dyma un o anylion yr arglwydd, ac roedd y splendor yr arglwydd fel gorau llachar ei gwmpas. Roedden nhw wedi dechrau am eu bywydau, ond dyma'r anel yn rhywbeth. Peidio bod yn ofn, mae gen i newyddion da i chi. Roedd achub wedi cael ei un ddifyr a Bethlehem. Ia, y Meseia, yr arglwydd. Dyma sy'n byddwch chi'n ei nabod e. Defa hi iddo babi bach wedi ei macio mewn cydachau ac yn orwedd mewn cafyn gweithio am weiriau. Goniad i ddew yn y nefoedd uwchaf, heddwch ar ddeiliad Islam a bendith Duw ar bobl. Trawd a Judea mae un o sonau, pawb yn cysgu dawel yn ei dyn.
Roedd pob tro yn mwynhau darllen am y bugeiliaid. Roedd yn rhan mor bwysig o stori geni. Wrth gwrs meddyliaf y gweithio lotion. Byddai lotion siaffon figan yn berffaith. Byddai'n atgoffa pawb sy'n bwyta ar bugeiliaid a chofio hefyd fod Iesu wedi galw ei hun yn ddigal da. Dychmygwch y syndod ar diolch yn ngalonau y bugeiliaid. Roedd Dyw wedi ei dewis i fod yn rhan o'i gynllun arbennig ar y Nadolig gyntaf hynny. Felly, i ffwrdd enw, a dyma nhw'n dod o hyd i Mair a Joseph a'r baban bach yn gorfod mewn cael bwydo anifeiliaid. Aeth y bugeiliaid yn ôl i'r gwaith gan ganmol a moli Duw am bopeth roedd nhw wedi ei weld a'i glywed. Oedd y cwbl yn union fel roedd yr angel wedi ei dweud. Dyma ddymuniad y gweneithiro'r losion i gamol a moli Duw, a sôraeth eraill am y baban Iesu. Gobeithio byddai'r losion siaffon figaid i atgoffa i wneud hynny. Pwy sydd yma sy'n dod i ddinas Alwen? Yng ngolau sydd yn glair ar ei cymelod gwyn. Cafodd Iesu ei eni ym Bethlehem yn Judea yn y cyfnod pan oedd Herod yn frenin. Ar ôl hynny, daeth y gweithdraeth o wneud yn y ddwyrain i Jerusalem i ofyn. Ble mae'r tîm newydd cael ei eni yn brenin i'r Iddewon? Welwn ni ei seiren yn codi yn y dwyrain, a dyn ni yma'i dal i teyrnged iddo. Pan glywaf y bren yn Herod hyn, roedd wedi cynhyrfu lan, roedd yna cynhyrfu yn Jerusalem hefyd. Dywedodd Herod wrth y tri gweithdraeth, ewch i Bethlehem i chwilio am y baban. Pan ddewch o hyd iddo, dewch atoi ac felly wedyn gai roi teyrnged iddo. Ar ôl gwrando beth oedd gan y brenin yn ddweud, i ffwrdd â nhw, dyma'r seiren yn mynd o'i blaen, nes iddi aros i'ch ban yr union. Fanser oedd y plentyn, roedd yn wrth ei bodd. Pan aethon nhw mewn i tŷ, dyna lle roedd y plentyn gyda'r Mair, a dyma nhw'n disgyn ar y gilydd ymlaen y Nadolig. Yna dyma nhw'n rhoi anrhegion iddo, aur, ffys a mew. Tri gwrdoedd yn teithio'n ffri, pob un ag efrig aml, ymlaen â ni yn dawel. Tri gwrdoedd yn teithio'n ffri, dilys i'r y Bethlehem. O ble daeth y seren hon, mae rhaid i ni ddarganfod, fe fyddwn ni gael gwybod. Ffwrdd ymlaen i'w geisio ef, dilys i'r y Bethlehem. Aur a ffys a myr yn rhodd, i'r hwn sydd wedi eni, yr hwn sydd yn ei denu. Treithio nawr o'r dwyrain pell, dilys i'r y Bethlehem. Tri gwrdoedd yn teithio'n ffri, pob un ag efrig aml, ymlaen â ni yn dawel. Tri gwrdoedd yn teithio'n ffri, dilys i'r y Bethlehem, dilys i'r y Bethlehem, dilys i'r y Bethlehem. Oh yeah! Ar ôl penderfynu ar saff y llywydd y cam nesaf, Roedd am ei llwyr goffa o gysmeriad yn ati desyn, ond hefyd yn bwysig o ddefrogolau. Roedd ys cwbl dechrau stori Iesu yn y Nadolig. Pa lliwiau gallai atgoffa bobl y byrdeb Iesu a'r ffordd y bu farw yn ein lle ar y groes? I gynrychioli pyrdeb, o'n diwyddiwsiodd y lliw gwyn, a'r lliw goch i gynrychioli ei aberth drosodd. Edrychodd y gweithio'r losin ar ei ddyluniad. Gwenodd. Roedd yn hapus â'r cynllun. Am ganrifoedd nesaf mae pobl wedi bod yn bwyta losion arbennig hwn o gwmpas adeg yn y Nadolig. Yn anffodus, does ddim llawer o ymwybodol o'i negesau pwrpas. Gadewch i ni ddefnyddio'r losin syml hwn i rannu neges Nadolig ag eraill. Mae neges yn Nadolig yn un arbennig llawn gobaith a chwynydd. Yn y fyned Duw anfon ei fabi fi yn byd hwn. Rydym rhaid iddo, ond oedd garen ni gymaint o eisiau wneud. Cofia, mae Dyw yn dechrau stori yn hanes y clywam ni amdano heddiw. Mae llwybr o presed yn harwani syth o'i groes, a marwolaeth Iesu. Wrth edrych ar y losin bach hwn, cael ei hatgoffa hyn oll.
Waw, mae hynna'n anhygoel. Roedd hynna'n llawer gwell na stori Willy Wonka ar ymwyl ymwys. Sut ydyn ni'n mynd i offen y sioe, miss? Beth am i ddweud Nadolig llawen i chi gyd? Ia, ar ôl 3. 1, 2, 3... Nadolig!